Este es el sonido real de Marte, y no debería escucharse así. El rover Perseverance grabó audio en la superficie, pero captó algo más que viento. Los científicos detectaron frecuencias extrañas, como si algo respondía. La atmósfera de Marte puede distorsionar el sonido, pero esto no es viento, no encaja. Algunas frecuencias no provienen del viento, vienen de debajo. Marte tiene actividad sísmica y detectamos movimientos constantes. Y estamos escuchando lo que pasa debajo en tiempo real. Si hay algo generando ese sonido que está ahí abajo, ¿es solo geología o algo más? El silencio de Marte esconde secretos. Perseverance sigue buscando respuestas. Por ahora solo hay preguntas. La señal se pierde. El misterio continúa.